2014 Nissan Altima. Tarda mucho para prender. Y le cambié este porque sospechaba que era el crankshaft sensor. Como podrán ver, bueno, no se ve el número. No se ve el número. Es el crankshaft sensor. Y ahorita prende muy bien. Prenda el llavazo. Like, comenta y suscríbete. Luego le enseño cómo cambiar el crankshaft sensor. Ya subiré otro video más pronto.